Ego, nk'uko mubibona rero, nk'uko mwabivuze, tuvuye muri buno bushikiranganji kugira ngo tuganire, duhe kumbure ibyifuzo vyacu muri bushikiranganji, tubahe raporo aho tugejeje ibikorwa, ariko kandi twongere tubasabe ko dushigikira mu gikorwa turimo kidasanzwe cyo guhuza Abarundi ku isi, na cane cane ko tuvuga tuti muri diaspora idasinzira yunze ubumwe y'ibikorwa. Twaje kubabwira rero yuko twebwe ingiro, imigambi ya diaspora iyo ariyo, nico tugamije. Ni ku nshuro ya kabiri rero tuje kuganira nabo. Buri ko tugize ingendo ahatandukanye ku isi, turaheza tukaza kugira ngo tubahe raporo y'ingene ibintu biriko biragenda, ariko kandi bongera badutekerera. Nk'uko mubibona rero, ndi kumwe n'umunyabigega, umupfasoni rero twazananye kugira ngo duserukire comité exécutif. Twari ngaha rero, twaganiriye mwa bitari bike, twahamaze amasaha, ikiganiro camaze amasaha arenga 4. Mwabonye ko tuhamaze umwanya munini rwose. Kuva rero twakiriwe n'umunyamabanga ntahegahezwa muri buno bushikiranganji, twaganiriye bikwiye, ariko ikiryoshe mu byo twahakuye ni uko ubushikiranganji budushigikiye cyane, ni uko bashigikiye igikorwa turimo cyo kubaka Abarundi ku isi yose ahatandukanye, ni uko kandi bashigikiye ko uburongozi bwose bwobaho nk'uko natwe twagiyeho biciye mu matora, bashigikiye yuko no mu bihugu byose Abarundi boza baritorera ababarongora. Bakaba badutera intege rero ngo dukomeze igikorwa turimo cyo kubaka Abarundi ku isi, kugira ngo Abarundi bonyene bahure bashobore kwitorera ubarongora. Icyo rero ni igikorwa cyiza twakengurutse, bikadutera intege gukora kurusha uko twari tumeze uno munsi. Mu majambo make, ni ivyo tukengurukira n'ubushikiranganji, ko batwakire kandi ko badushigikiye. Ibisigaye, ivyiza biri imbere. Tuguma dukora, twitanga, tutiziganya, kugira ngo dukore igihugu, twihe iteka mu makungu, twongere duteze imbere igihugu cyacu. Diaspora irasinzira.